Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tifuna tibweretsereni ndithu mawu a bambo Redson Munlo. Iwo akuika maganizo awo pa msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive Party umene unachitika Loweruka ku Katoto, kumeneko ndithu kunali ku Mzuzu. Kumeneko kunali olankhula osiyanasiyana, kuphatikiziraponso mayi Mary Navicha komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukulankhula kwawo lero, a Redson Munlo akuti palibepo chanzeru chimene iwowo anatolapo pa zimene zinalankhulidwa ku msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive Party. Iwo akunena kuti ayi, ma policies amene ndithu adapweteketsa a Chakwera anali ma policies a chipani cha UTM, kuti ma policy amenewa anali ma policy oti amalonjeza zinthu zambiri koma samanena kuti kodi adzakwaniritsa bwanji zimenezi. Mukuona kwawo, Redson Munlo akuti ayi, a Chakwera ma policies awo a High 5 amene adalonjeza pa kampeni, iwowa ndithu akwaniritsa. Ndiye tikhale limodzi kuti a Redson Munlo akuti bwanji lero pa Nyasa Voice Box. Madzulo abwino Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ndikubwerezanso, ine zimene ndikulankhula pano sizikugwirizana ndi chipani cha Malawi Congress Party, chifukwa sindikulankhula ngati mneneri wa chipani kapena kulankhula ngati mneneri wa boma. Ndikulankhula ngati ine Redson Munlo, amene ndili ndi ufulu woyikirapo mlomo zinthu zina zikamachitika zofuna kusokoneza anthu dziko muno. Lero sindikadenera kuti ndilankhule, chifukwa nthawi zambiri ine sindimakonda kutulutsa ma audio pafupi pafupi olo pa tsiku pa tsiku. Anzathu akamapanga zimenezi amakhala kuti ali ndi zolowa zawo, so ine ndimangolankhula pamene pali issue. Nkhani yandibweretsa pano, amayi ndi abambo, ndinali kupanga analyze ma speech kapena kuti zolankhula zimene zinalankhulidwa ku Katoto. Ndamvera zimene analankhula amayi Navicha, sindinatolepo china chilichonse cha nzeru. Ndamvera zimene analankhula Zomera Ngwira, sindinatolepo china chilichonse cha nzeru, apart from kufuna kupangirapo ndale pamaliro a Chilima. Anthu onsewa palibe cha nzeru chimene ndachitola. Funso nkumati, munapita ku Mzuzu kukapanga msonkhano wachiyani? Chifukwa palibe uthenga wina uliwonse umene mwauza Amalawi akumpoto wachiyembekezo, umene Amalawi akumpoto angakhale pansi nkuganiza kuti avotere DPP. Palibe china chilichonse chimene mwauza Amalawi akumpoto kuti mudzapanga. Palibe china chilichonse chimene mwauza Amalawi akumpoto kuti ifeyo mmene tinali mboma tinalekera apa, ndiye tidzayimbira apa kumapita mtsogolo, tidzapanga zako. Ayi, apart from kumakangonena zinthu zambwerera, zauchitsiru, zopanda nzeru za maliro achilima. Maliro achilima, amayi ndi abambo, ndifuna ndikuwuzeni, anthu ena ngati mufuna mutengerepo nsambi, ndiye muzitenganso. Ena ndi aja lero mfiti yayikazi ndi yayimuna imapita kukatamba kuchikangawa, kupita kukatenga dzizimba. Amalawi muombera m'manja zimenezo, zinthu zopepera zenizeni. Pepani, ine lero ndilankhula mbuyomu ndimendera pa neutral, lerolo nding'alula, chifukwa nanga sino mmadzithemba kuti ati inu mmang'alula kwambiri, kumang'alula president, kamang'alula ndani, nde kunonso ng'alula tilipo, nde ife nafenso tidzing'alula. Ndiye ndibwere kwa president amene atamutali. Guys, Malawi muno timajoka kwambiri, we make drama too much. Ine chanzeru chimene alankhula Mutharika sinachimve, pambali pongopanga mavumbwevumbwe basi, kaya mati dzichani kasi ndikudziwa. Akuauza Amalawi kunena kuti mwakhaula, zauchitsiru dzanu dzija mudzachitaso kunyamuka, kunyamuka kuchoka ku Page House kupita kumpoto, kupita katukwanako anthu akumpoto basi kuti ndi zitsiru, eh? Andichina Amutharika, sindikudziwa kuti Amalawi amatitenga ngati ndani. Amutharika akhala zaka zoposa 40 kunja, sanamange ngakhale toilet kwawo, eh? Adya idya ndalama zawo mu nthawi anali ndi mphamvu, agwiragwira ntchito, akalamba, atha. Chimene anachiona ndikubwera ku Malawi kuti adzamalizitsa Malawi, adzambere nyumba zimene Amutharika amanga wonse, malemu achimwene ache ndi Mutharika waleroyo, ndi ndalama za misonkho ya Malawi. Lero akuwauza Amalawi nekuti, "Amalawi, ndivotereni, ndifuna kuti mukandivotera kuti ndikagule nyumba kumpoto ku Mzuzu." Ah, Amutharika, mudzikhalako serious mukamapanga zinthu. Ndithu kukuvoterani, kukuvoterani Amalawi ndizoona ndithu kukuvoterani, kuvotera, kuvotera ndi kuvotera dziko. Tikavotera kuti Mutharika akagule nyumba ku Mzuzu? We joke too much in this country. Ndiye nthawi zina timanena kunena kuti anati munthu ukamakalamba umasanduka mwana. Ndiye kuti mwana, mmene timadziwira ife, mwana sanena zabodza, mwana amanena zimene zili kukhosi kwace. Ngakhale kumtenga mwana kupita naye pa khoti, mwana kumfunsa kuti, "Kodi iwe anakugwira ndani?" Akangotosa, "Iwe walowa." Mwana safunsidwa funso lotsatira, mwana sapangidwa grill. Chimodzimodzinso nkhalamba ikamakula simapangidwanso grill, imangonena chilungamo. Ndiye kuti zimene alankhula dzulo Amutharika ndi chilungamo chinecheni, because age imene ali tsopano, it's advanced, 75 kandi 70 ndi 80 chani kaya kandi 89, very advanced age yoti panopo angasanduka kamwana tsopano kakhanda. Zochitika zawo, zolankhula zawo, maganizidwe awo akusanduka chimbarata tsopano. Tsopano awauza, akunena chilungamo chomveka bwino kuwauza Amalawi kunena kuti, "Ine palibe cha nzeru chimene ndikufuna ndidzachite ndikabwera kudzakhala president, pambali ponena kuti mukadzandivotera, assignment yanga yoyamba ndikugula nyumba yanga ku Mzuzu." Amalawi ndikupusa kwathuku nkumombera m'manja zimenezi, zinthu zozelezeka, zopanda nzeru, zopepera ngati zimenezi. Munthu wakuza ndi chilungamo kuti sakubwera kudzakonza dziko. Nnanena dzulo ine kuti mavuto amene tili nawo mdziko muno, answer Samutharika. Nanga Amalawi mufuna ndiuza from Nsanje to Chitipa, eh? From Nkhotakota to Mchinji, ifeyo Amalawi mavuto athu amene tikumana nawo panopo ndi nyumba ya Mutharika? Kupanda nyumba Amutharika ku Mzuzu ndiye kuti ifeyo tili mavuto? Mavuto amene afuna kudzakonza dziko muno, akamati ati ndidzakonza dziko la Malawi, basi nzoti kuti akabwera Mutharika akagule nyumba ku Mzuzu? Are we serious in this country? Malawi, are we serious in this country? Tikamakuuzani kuti mkuluyu watha, wakalamba, nzeru alibe, mavuto amene Amalawi akumana nawo dziko muno, Amutharika si yankho, si yankho. Amutharika si solution. Amutharika anakanika kuyendetsa dziko lino, nchifukwa chake Amalawi adathamangitsa. Ndipo mavuto ambiri amene dziko la Malawi likumana nawo lero, ndifuna ndikuwuzeni Amalawi, anayambitsatu ndi Amutharika. Ndipo Amutharika anasiya mavuto ali panowa penipeni. Nzawoyo akuyesetsa kuti akonze izi, atani, zinthu zambiri zakonzedwa konzedwa, ndi akufuna Mutharika abwere adzaonongenso. Amayi ndi abambo, Amutharika si yankho la mavuto athu, musapusitsike. Munthu uja ndi mchekulu, wakula, wakalamba, sangachite china chilichonse. Tentiuzane zoona pano, tisamanene zinthu zomwe mapyatira kune kuti mudzine kuti ayi, apapa ndiye kuti akunyoza akuluakulu. Ayi, sitinyoza kalamba, nafenso tidzakalamba. Kumene tupita kumene kuko, panopo ndafika dzaka 50, ndatsalatu dzaka 30 kuti ndidzafike age ya Mutharika. Ndiye koma tidzikamba chilungamo. Ine ndikudziwa by the time I will be 80 years, singamadzapange zopepera ngati zimene apanga Mutharika. Ndidzakhala kuti ndadzilemekeza. Ndipo ndikudziwa kuti pali ntchito zimene umagwira uli mnyamata, pali ntchito zimene umagwira uli pena pake, ndiye pali ntchito zimene sumayenera kugwira utakalamba. Ine ndidzamvetsetsa kuti ndakula. Amuthalika akula, dziko lino sangalithe. Linakanika kale ali ndi mphamvu, ali mzaka 70. Sangalithe Amuthalika dziko lino ali mzaka 89. Amalawi, we are joking too much, we are joking too much. Ndiye ena ndikalankhula chonchi mmabweretsa ka audio kaja ka iyayi, pitani kuli Zulu, mukati Chakwera woye, Chakwera woye, mukaone zimene zikachitika. Ndizoona, ndinanenadi. Ndipo chilungamo chimene chijacho munthu sungachitsutse. Ndinanena chilungamo chimene chijacho sichikusintha china chilichonse, ndinanena. Koma audio iyi, interview imeneja imachokera kutali. Anthu a DPP ndi propaganda yawo ndi ndale zawo zopeperazo anangochotsa pokhapo sensational. Inali nkhani yayikulu kwambiri imene timakamba pamene paja. Timanena kuti dziko silikuyenda, ndi amandifunsa dziko silikuyenda chifukwa chiyani? Nde ndinawuza kuti ma policies amene tikuyendera mdziko muno, they are not practical. Ma policies amene Tonse Alliance ikugwiritsa ntchito, they are not practical, they are not implementable. Ndipo a president anu wake adavomereza kuti some of the policies zimene zimalankhulidwa were based on assumptions. Atakhala aone kune kuti they are not implementable. Ndiye ndimanena kuti mutati muone chifukwa cha ma policies amene ajawo, Amalawi ndi okwiya. Ndi anandifunsa, Amalawi ndi okwiya? Ndiye ndikuti iye ndi pamene panafika point imeneja. Ndipo ndifuna ndinene pano, ma policies amene apangitsa kuti boma ilili la Malawi Congress Party libedwe ndi ma policies amene anapangidwa ndi a UTM amene sanali practical. 1 million job, chifukwa ngakhale timati tikafunsa kuti 1 million job, mukuti 1 million job, anthu a 1 million job mudzapeza bwanji? Samafotokoza. There were no strategies zimene adzagwiritsa ntchito kuti dziko likwanitse kulemba anthu 1 million. Ndiye ife timangodabwa kuti 1 million job, kungoti basi ndikhala ndi 1 million job, muti muitenga kuti? Kenako akuti passport 14,000. Nthawi imeneyo passport inali kale 70,000 kwacha. Ndiye mukachotse pa 70,000 kwacha, passport idzafika pa 14. Zinali zosatheka. Nchifukwa chake ndimanena kuti some of the policies zimene zimanenedwa nthawi imene jayo, zimene Achakwera anazipanga adopt kudzimangirira nkhosi kuti agalawo alume, sanali ma policies a Malawi Congress Party, samachokera ku High Five. Anali ma policies oti amachokera kwina, koma ma policies were not practical. Panopo ndikunenabe, were not practical. Therefore those policies failed to be implemented, ndamene apangitsa kuti lero Achakwera adzikhala kuti akutukwanira kwake mpaka pano. Achakwera sadalonjeza zambiri, ndipo zonse zimene adalonjeza manifesto ya MCP ngati High Five, Achakwera akwanitsa. Amene muli ndi umboni onena kuti kapena kuti muli ndi zina zimene mukudziwa zoti Achakwera mu High Five sadakwanitsa, mubweretse. Koma zimene Achakwera adanena, chitukuko ndi chimenechi, tidzakonza, tidzapanga upgrade misewu, ndimene apanga upgrade. Zinthu zimene angwazi adazisiya zikuyenda bwinobwino zinasokonekera m'maboma apakatiwa, tizikonzanso, boma libwerere mchimake. Chilungamo m'makhoti tidzachibwezeretsa. Ndi chiyani chimene sichinamalizike? Malawi okomera tonse ndi amene zitukuko zili kupangika kumpwera, zikupangika pakati, zikupangika kumpoto, pena paliponse pali zitukuko. Ndipo timayamba chimodzi nkumabwera one after another. Sitingapange zinthu zonse nthawi imodzi chifukwa zinthu zaonongeka for 30 years, sangazikonze munthu. Zinthu zaonongeka 30 years, sangazikonze mu zaka 5, sizingatheke zimenezo. We have to be realistic. It's high time tsopano ngati dziko tikuyenera kumakamba zinthu zimene zili zotheka. So, nthawi imene ndimakamba za ka clip kamene mumakagawana nkalankhula, mugaza kuti munditseka kamwe, sizingatheke. Inetu zimene ndimalankhula mu clip imeneje ndikuzidziwa. Ndipo ndimanena, mpaka pano ndikunenabe, kuti ma policies amene amagwiritsidwa ntchito nthawi imene ndimalankhula zimene zijazo were not implementable, were not practical, they were not giving even any sense. Koma tikathokoza President, ndakumva adasintha some of the practicals, I mean, some of the policies. Lerolo nchifukwa chake tikuone kuti apa pali chakuti, apa pali chakuti, ujeni sitima yafika, iyi chanichani, chifukwa chakuti Achakwera ka clip kamene kaja anakamvetsa bwinobwino. Anandimvetsa Achakwera m clip mmene mujamo. Lerolo dziko la Malawi, munthu amene anganene kuti dziko silikuyenda bwino, munthuyo ndi odwala. Nde munthu akakhala kuti akudwala, ine sidokotala, atengedwe kuchipatala kuti akachire. Nanga ndingacheze ndine munthu odwala, eh? Ena ndawayamba misala, anapita kuchangawa, kuchikangawa ndi mfiti ziwiri, yayikazi ndayimuna, kupita kuchikangawa, kupita kumakatenga dzizimba kumeneko. Sindikupenga kokhakokha misala imene. Even kuswala, amene amandziwa Msilamu, munthu Msilamu amaswala nsapato ili kupasi, sindikuzungulira mutuku. Ndemudziwe kuti anthu apenga, they are desperate for power, yangosanduka misala tsopano. Ine ndifuna ndikuwuzeni pamaso pa Mulungu, Amalawi sadzavotera chipepeso, ndipo imfa ya Chilima sipangitsa DPP kulowa mboma. Ine apa, 2025 MC, I mean, DPP sikulowa mboma. 2025 DPP sikulowa mboma. 2030 DPP sikulowa mboma. 2040 DPP sikulowa mboma. 2045, 2050 DPP sikulowa mboma. 2055, 2060 DPP sikulowa mboma. Don't waste. Chipani chimenecho chitha, chimenechocho chikatsala chitsala ku kitchen, mukasungira kitchen chipani chimenecho. Tiuzane zoona pano. Ndiye ngati muona ngati maliro achilima akupititsani ku State House, no, sizitheka zimenezi. In fact, the more you are mocking Chilima, the more mukuzitengera matemberero, ndipo Mulungu akutembererani, ndipo Mulungu akukantha. Munthu amene ayambe kukantha, ayambe kukantha nkhalamba yanu isanafike 2025. Mudzandivomereza statement ndikunena pano. Mulungu akakudalitsani.